Norok aswk se wansa rokno jolio hwnkhe, wansa rokno orono manwi bo ta paide, wansa rokno gari bo ta kade, wansa rok bo kok bo ta sade, kunu te kunu kap ta khaidi. Wansa rok bai mane wansa rokno manwi bo ta chari, bong oroni mane ration ni mairung bo ta nahadi, kunu phano mane ta paidi. Norok aswk se wansa no jolio hwnkhe. Ang wansa ni gari kamani ang tam dus tong, ano oro norok motom sujak khe norok na kwbak jak khe norok na kunu manwi hamya khaijak khe norok. Tamni norok ano hai khe video nang nungya khe swnamwi post khaiwi hai khe viral khaimani. Tamni ang tini hai khe aswk dunam wng tongna nang. Acha, o mohole phuru je video khlai nono wansa bai tong manjago, gari kai manjago hinwi mani a video khai mani a video nini da bo? Nini bung tamo? Ani mung Sulangi Debbarma. Para khe? Para yang Teliamura Khaja Mongol Degree College gana. Ang kaisa kok sana muchungo do, o nai tongnai rokno. Norok khe ke wansa rok bai dol da tongya tong khna, norok khe ke wansa rok bai kok da saya tong khna, norok khai wansa rokni mane manwi rok da chaya tong khna. Norok mwkhwtwng phalmano hoite wansa rok no phalo, ri paimano hoite wansa rok thani paio. Bo asamo bo wansa rokni aro thangwi no thik khaio. Bohok samo wansa rokni aro thangwi no thik khaio, lumui thangkhe bo wansa rokni aro thangwi no naijagwi o. Hwnkhe operation khaima bo wansa rokni aro thangwi no khaio. Hwnkhe tei bebak joto je nong manwi je nong nogo je ri chum tongmani joto manwi joto kisu tongmani bebak wansa rokni aro nino manwi wngna le. Hwnkhe je totra o chain kwchwng kwchwng khe kan tongmani o wansa rokni yak nangjagwi no wngna la. Hwnkhe norok khe wansa rokni twi rok nungya tong khna. O sara Tripura o bo borok no norok wansa rok bai kok saya nukha, norok khe ki wansa rok bai kok rok saya tong khna, norok aswk se wansa rok no jolio na sileo hwnkha, hwnkhe norok tini ni simi wansa rok bai kebo kok sana nangliya, norok stop da khaimano obo saga de. Acha, obo kok samani karon khe tamo wngkha bo kunu busi manliya, nakhe tamo nwng wansa bai wansa ni gari kaui nai nwng o video khaijakmani, omo khe dunam khaijakmani bagwi da obo kok saka nwng khe? A dino tamo khe saka do, nwng bahai khe a jaga sogwi? Chwng Moholaya gurina nongkhormani. Puila, puila ni theke nok nongkhor phano theke sadi, buphuru nok nongkhor? Chwng Moholaya ni mane salsa swkang ni iko 11 ta hayo nongkhoro Diborni. Sab bai? Ano ani mane masa wainjuk dol tongo, ani classmate no, bo ano phai twlang thang paio. Bini bung tamo? Bini mung wngkha Nivedita Das. O para bwswk sal, bon para ni bung tamo? Bong para ni mung wngkha Duski side no wngkha tamsing khe Morsora Laltila. Bwswk sal na? Bisi chale eko 20-25 minute lama. Bo khe wainjwk? Bo khe wainjwk. Buphuru sinilaimani norok? Chwng sinimani eko 8-9 mas rok kakhana, bosor kaisa katwi katwi. Nong para o elaka ro wngkha mane Tiprasa rok koi poribar wngna? Sao bisi bangkuk, wansa da bangkuk Tiprasa? Eko wansa bisi bangkuk ta. O jaga koi family rok tongna o para o? Bisi no bango eko 15-16 jona rok kana. 15-16 ta nok poribar? Wansa rokni ta. Tiprasa rok khe? Chini eko chwng family kwtham no tin, mane tin gor ta yongsong bai akon bai khai. O, hai si na? Hwnkhe o jaga o, bongni o jaga o poribesh omo hai tinta nok, Tiprasa ni borok nok kaisa na, nini kaka tamo kwlai? Ani yong kotor yong kwchar chwi chwng. Hwnkhe norok nok kaisa si ta na? Nok kaisa si o jaga o family norok kaisa? Tai khe bebak wansa ni nok mamang? Chari di guri oi? Ang age chwrai phangjini simi no wansa rok bai bo tong phaio. Mane ani bebak dol, school ni dol rok joto no ani friend rok wansa mang si. O para ni rok bo. Tiprasa bai tongna muchung phan se o jaga o mas ma tongya to o jaga o norok buphuru ni theke nok khai tong phai? Bwswk balok khana oro para khamani? Ang bo kaijak se phai ang saimaya bwle. Nwng oro kaijak phaimani bwswk balok kha? 2009 o kaijago. 2009 o? Aboni sai swkang borok oro tongo? Na on jaga ni se phaio? O jaga tongo. O, 2009 o hwnkha hwnkhe nwng wngkha kaijak phaimani ta na? Hwnkhe o jaga o tei kebo Tiprasa kwrwi norok nini, nini buaisong kwnwi simi si na? Tei chari digi bebak wansa? Hwnkhe panda soba wngwi bebak wansa rok bai mung ma khlai ta na? Wansa bai ma khlaio. Tiprasa bai dol khana muchung phano o jaga o Tiprasa kwchwk kwrwi ta? O, thik ase. Hwnkhe do, abai kheno norok wainjwk bai dol wnglai khe ta na? Hwnkhe? Hwnkhe chwng to sinilaimani ko bo bai wngkha 9-8 mas kakha. Hwnkha hwnkhe bosor kaisa kati kati wng tongkha. Hwnkhe bo ani, ano sao. Tamo khe sinilai bo bai khe? Mane na para gana wngwi de sinilai, bo ma hai khe sinilai? Mane first khe to eko Insta twi, Instagram twi nugwi sinilaio, bo ano first message khaio, hwnkhe aphuru no kok rok salaikha, salaitwi salaitwi eko bazar rogo malailai nuklai kok salaikha, hwnkhe bo bo ani nogo phaikha, ang bini nogo rogo phai thangkha, hwnkhe babu songo mane bo bai bono chajagwi no bisas khaino bo bai bo rohoro. Ek bosor norok thanglai phailai tongkha ta nini o dol bwrwi bai? Hwnkhe? Hwnkhe bo ano Mohalaya ni salsa swkangni phungo ano mane message khai sao, Mohalaya beraina bagwi chini oro phaidi hin sao. Hwnkhe ang saka ani parents rok rohor glak hin samani bo sao, ang phai telang thang painai hin sao bo. Hwnkhe ang Oboni sai swkang nwng bondo waisa phano thangkha? Thangkha. Tamni bagwi? Abo khai mane waisa khe bini birthday phuru thangkha, waisa khe hwnkhe mane bong nok naina bagwi thangkha. Tei waisa khe haino mane beraina bagwi thango ta. Wai kwlai. Omo khe mung norok thanglai phailai tong ta na? Hwnkhe? Hwnkhe adini bo ano Mohalaya beraina phaidi hinwi samani, ang bono ani parents rok rohor glak hin samani bo sao, ang phai telang thang painai hin sao. Hwnkhe ang saka do phai telang thang mankhe telang thang paidi hin samani bo, tarpore khe ani nogo phaikha, ani nogo phaiwi mane ma song bai babu song bai kok sai no ano telang thangkha ta. Telangwi chwng aro thangkha, thangwi eko bo ano sao, mane eko Mohalaya gurinani 5ta rogo, 4ta rogo nongkhorlainai, yang Teliamura station digi kisa berai phailainai hin sao. Hwnkhe ang saka do thanglai nai hin saka, hwnkhe bo Nwng Mohalaya salsa swkang bini thangkha? Hwnkhe koita rok thangkha na nwng phungo? Chwng phungo eko 4ta hai rogo thango. Phungni 4ta, Mohalaya sin sai swkang nwng bini thang tongkha nini dol do? Mane Mohalaya gurima khe to 4ta rogo gurio. Nwng bini oro tam khe sokya? Bini oro to bo se na phai ano Mohalaya beraina bagwi thango. Koita o na phai? Eko diboni 11ta hai rogo na phaio bo ano. O, salsa swkang nwng bini thang tongkha? Hwnkhe? Aro thugo nang khe nwng? Aro thui phaikha ta. Hwnkhe aro sogwi drop hwnkhe no, aro sogwi kha hwnkhe bo ano swngo Mohalaya ni mane ko aichukni 4ta rogo nongkhorlainai gurina bagwi Teliamura station jora kisa berai phailainai hin sao bo. Hwnkhe do akon hin saka hwnkhe bo sao hai khe phaidi gari bai berai lainai Chakmaghat jora haino berai phailainai hin sao. Hwnkhe ang swngkha sabni gari hin swngkha hwnkhe boni bwtani hin sao bo. Hwnkhe bo dara hin swngkha tang bo. Hwnkhe bo sao ani jat mane ani yongni bwsla hin sao, jat ani dara o ta hin sao. Hwnkhe ang saka aro jodi kunu problem wngkha hwnkhe hin swngmani bo sao kunu wngya hin sao. Hwnkhe ang bo bono bisas khaino thango. Hwnkhe eko o driver Norok koita o nongkholai? Chwng 4ta rok hai o nongkhoro. A saya khuta na? Mane eko aichugo ta. Nwng khe tamni bagwi aswk chwrai jorao ma gurina, aswk gurina muchungkha? No, aswk 4ta rogo to hor chwng tongkho, a saya kho. Mane eko dol rok bo beraina bagwi sao hwnkhe ba ang bo thangkha, hwnkhe ang o, ang bo Hindu ba hwnkhe mwtai jora ba ang bo kisa beraina muchung bwla hwnkhe ba beraikha ta ang bo. Nwng beraina muchungkha hwnkhe tang nini buma buphano twlang thangliya, nwng buma bupha bai bo berai man bwle beraina hwnkhe? Berai to mano, tophano ani buma bupha mane amtwi rogo beraiya aswk hwnkha hwnkhe bo ba ano nogo no phai telang thang bai hwnkhe babu songo bono sinijak hwnkhe bini babu songno bo sinijak bo babu song ta. Hwnkhe athani bono bo bisas khaina ano rohoro. Da dino 4ta o thanglaikha. 4ta o thanglaikha hwnkhe? 4ta o thangwi ulo khe aro sogwi Sab sab thang nang ora noro adino? Chwng adino ani o dol bwrwi masa, ang masa, hwnkhe tei eko dada masa thango, mane o bo khe bini dara ta, bini o driver, hwnkhe o bini dara ni bini dol masa tongo ta. Bo khe nini dol bwrwi ni o Nibita ni bini dara? Thik ase. Hwnkhe a din norok khorokbwswk thang? Chwng eko khorokbwrwi thango. Sab sabo? Ang hwnkhe ani dol hwnkhe eko bini dada hwnkhe bini dol bo tongo ta. Masa hwnkhe chwng thanglaikha, thangwi sogwi drop hwnkhe no chwng o Chakma o nongkhorwi photo mane photo shoot khai tonglaimani ta kisa. Koita o? Eko thangwi sogwi drop bono 4:30 rogo wngkha na. Hwnkhe thangwi sogwi drop hwnkhe no photo shoot khailai tongmani ano masa chwla chini borok ano phai kok swng paio, mane nini para beyang hin swngo. Hwnkhe ang bo saka, Khasia Mongol hin saka. Borok sao, Khasia Mongol ni nwng oro bahai khe phai? Mane amtwi rok tak to nwng no nuk tongkha na din sal hamya. Ang nogo thani mwnai hin sao, aswk ta berai di hin sao. Hwnkhe ang bo bini kokno mane kisa khwnaui no ang bo do akon hin saka ta. Hwnkhe chwng ang gari half drop suko, hwnkhe half drop no boron chwla rok phai ano video sak tong phaio nang nungya hamya hamya hinwi. Borok khe mane hamya uansukha ta ano. Gari hapjak hwnkhe. Kunu da nuk borok khe nono? Kunu nukya ang aro kunu khaya, ang gari mane nogo thana hinwi half drop suko, hwnkhe siya borok ano video sak tong phaio hamya hamya hinwi. Mane wansa rok bai ali khe berai manjago, tong manjago rok hinwi sao. Hwnkhe aboni pore tamo wngkha? Aboni pore hwnkhe borok ano oro nogo twnwi rw phaidoro bono, ano ani dol o bwrwi call khaio ta, mane nwng bo jaga o ang tension kasukha, kiri sukha, nono borok boro twlang hin call khaio. Tin char bar no khaikha, ang receive khailiya ta borok tongo hinwi. Borok ano nongkhor kwlang thangkha, ang bono teisa call back khaiphikha, hwnkhe bo sao. Borok khe nogo da dai kwlang kha? Ehe, borok ano lama o nongkhor kwlangwi gate gana o. Acha. Sab sab phai aphuru bwswk koi jona rok phai gana? Aphuru eko pas jona rok hai phaio. Tam bai tunui kwlang nono? Eco gari bai. Kunu bukha no na dino? Kunu buya mane bujiyo ta, tak din sal hamya amswk ta berai di hin sao. Hwnkhe kok rok sungo ta nini tam rok kwlai hinwi ang bo joto kok sai rwbaikha. Hwnkhe tarpore nongkhor dorop hwnkhe no ano dol, ang tei ani dol no call khaikha. Hwnkhe bo sungo ano nwng boro hinwi. Hwnkhe ang sakha ang ani nokni gate bwskango hin sao. Hwnkhe bo sao ang nono naphaina phai tongo hin sao. Hwnkhe phaidi hin sakha ang bo, hwnkhe bo ano naphaikha, naphai chwng bongoro tei thangphikha. Hwnkhe bongoro thangwi mane bini ma songbo jotono kok rok salaikha ta tei hinwi. Hwnkhe ano adini diboro masa chwla call khaio, o A Secret Library ni channel ni o chwla ano call khaio, Khumulwng ni pho bo. Hwnkhe atwi rok mane jotono kaham hamya kok o video viral wngma rok jotono bebak swngbaikha ano. Hwnkhe ang bono joto kubui kok no sai rwbaikha ta. Hwnkhe bo sao next time rogo mane amtwi rok khe tei ta berai sidi rok hin sao ta bo. Thik ase. Hinkhe bini ama bai kisa kok sao, nini bumung tamo wngkha sakha da bai? Gitarani Debbarma. Nini bwsajwk do, aswk boyes bo wngya kho, hwnkhe sikla bo sokya kho. Hinkhe bono khe gurina hwnkha khe norok tamo wngwi logi twi guriya haikhe yakar rokha bono saichung. Tangwi haikhe saichung yakar riya rokha. Dol bai thanani hinwi hino hwnkhe ba bupha bo rohoka hwnkhe thangkha ta. Mane norok o agini theke tongma phailima ba wansa phano wngthung, Muslim phano wngthung, toksa phano wngthung, bisa chakha ta na? Jotono no bisa chao ang. Elakaro phung aikhe se nugwi tongo hwnkhe abono bisa chai tongkha ta na? Thuma bajar hai bong bumphang se nugo hwnkhe borok bai ma tongnai bele. Bupha bo rohoro hwnkhe thangkha ta. Poribesh abo haino tongkha ta? O jaga o Tiprasa bai tongna muchung phano se kwswk kwrwi ta na? Hinkhe pura bisas ni uporo se norok yakar rohoro na? Abo bagwi de norok thangliya? Bisas khaino rohoro ta, borok no tam khaina ja, khaikhe borok jelo ma hagwla diba? Thik ase. Hinkhe adino bini mwkhang nukha na norok, wngko gari chalokjak. Da gari to Kokborok parini? না, না। একটাও বুঝে না? না, না। আচ্ছা, ঠিক আছে। আইন। আপনার নামটাই কি জানি? রাজেশ বিশ্বাস। রাজেশ বিশ্বাস? টাইটেলই বিশ্বাস না? হে লগে কি সম্পর্ক আছে আপনার? হে লগে আমার অ্যাকচুয়ালি আমার কোনো সম্পর্ক নাই, ঠিক আছে? আমার পাড়াতে বলতে আমার একজন ভাই, বন্ধু আর কি। বন্ধুর বাড়িতে বন্ধুর বোন আছে, ঠিক আছে? বন্ধুর বোনের সাথে তার সম্পর্ক, স্কুলের ফ্রেন্ড যেটা, হ্যাঁ? স্কুলের ফ্রেন্ড, বন্ধুর বোন যে কথা আমার সেম, হ্যাঁ? আমারও বোন। তাহলে তারা প্ল্যান করছে মলের ভিতরে ঘুরতে যাইবো সকালবেলা, ঠিক আছে? তাহলে সকালবেলা তারা ঘুরতে যাইবো, তারা আমার হঠাৎ করে বলতে ফোন করছে আর কি, কো, "ভাই, তোর গাড়ি আছে, তুই চল আমরার সাথে।" দরকার হলে রিজার্ভ নি না ফ্রি? ফ্রি। তারা কইতেছে তারা বন্ধুর গাড়ি আছে, এটা কি লিখে? তারা গ্যাস ঢুকাইছে, তারপরে কইছে তারা, "তোর লাগলে টাকা, তুই কত লয়ে যাস?" আমি আমার পাড়ার বন্ধু, আমি হের থেকে টাকা লইতে পারুম নি, ঠিক আছে? তো হেরে কইছে, "ঠিক আছে ভাই, তুই চল।" হে গ্যাস ট্যাস সব কিছু ঢুকাইছে। তো আমি তারা লগে গেলাম। কোনো কিছু আমি তো ফার্স্টে তারে কোনো সময় দেখছি না, চিনি না, ঠিক আছে? চিনি না। তো হের সাথে গেলাম, হের কোনো রিলেটিভ বলতে তারা তো আগের থেকে মনে হয় 1-1.5 বছর আগে তাই তারা বাড়িতে আসা যাওয়া করে, ঠিক আছে? 1-1.5 বছর ধরে আমি দেখতেছি আসা যাওয়া করে তারা বাড়ি। তা আমারে ফোন করছে পরে, তো গ্যাস ট্যাস ঢুকাইবো তারা, তো নিজের ভাইয়ের মতন আমি এর টাকার কথা কি কইতে পারুম নি? ও ঠিক আছে, এবার মাঝে মধ্যে আমার গাড়িও চালায় হে, ঠিক আছে? তো আমি এর আর কিছু কইতে পারছি না। আমি কই, "ঠিক আছে ভাই, তুই গ্যাসটা ভরিস, আমি যামু নে।" তারপরে ওই তার লগে গেলাম, যাওয়ার পরে, বলতে রাস্তার ভিতরে ধরো সাত আটটা পোলাপাইন আছিল, ঠিক আছে? রাস্তার ভিতরে সাত আটটা পোলাপাইনে তারা একটু বলতে ড্রিঙ্ক করে হয়েছিল মনে হয়, ড্রিঙ্ক করে তারা বলতে উরুস্তুলি করতেছে, ঠিক আছে? তারপরে আমার ওই সবে আপনারা কি করতেছে যখন তারা ভিডিও করতেছে? না, না, আমি কইতাছি, তারা যে সময় বলতে ভিডিওটা করতেছে, আমরা ওই সময় ফটোশুট করতেছিলাম, ঠিক আছে? তারা ফটোশুট করবো আর আমি গাড়ির বলতে স্টিয়ারিং এ বইয়া রইছি আর কি। তারা ফটোশুট করবো, আমি তো তারা চিনিও না, জানিও না, তারা লগে আমার কোনো কথা হইতেছে না। তো আমি একলা বইয়া রইছি গাড়ির ভিতরে, গাড়ি চালাইতেছি, আমি গাড়িত বইয়া রইছি। তারপরে তারা ফটোশুট কইরা তারা গাড়িত উঠবো, এমনই তারা বলতে সাত আটটা পোলাপাইন আইছে। এই সাত আটটা পোলাপাইনের ভিতরে আবার দুই তিনটা পোলাপাইন আমরা চিনাও আছে, ঠিক আছে? ফার্স্টে তো কোনো কিছু ভাবছি আর একটু কথাবার্তা শেষ হইব। তারপরে হঠাৎ করে আরো কয়েকটা পোলাপাইন এসে আয়া উরুস্তুলি আরম্ভ করছে, করে কইতেছে, "এটা কিতা হইছে, কিতা না?" আমি তো বলতে কোনো কিছু নাই, বলতে হঠাৎ করে গেলাম, ফোন করে বলতে এত বড় ঘটনা হয়ে গেছে। আর আমার পাড়ার লোক তো আমার এই জায়গার ভিতরে, পাড়া বাজারে সবাই আমারে চিনে, ঠিক আছে? তাহলে তারা আমারে বলতে ভাবতাছে আমি এটা বলতে চিনা আছে, আমারে সবাই একটু বলতে ভিডিওর ভিতরে তো প্রথমে আমারে দেখা যাইতেছে না, তো এইটাই আমারে সবাই বলতে ভাবতাছে আর কি, এটা আমি লয়ে গেছি, মাইয়া লয়ে ঘুরতাম গেছি, দল পয়সা এমন এমন ভাবতাছে। তো এটা তো কোনো সত্যি না, পুরোটা ভিডিও যে দেখছে না, শুধু শুধু হে এমন করতেছে, ঠিক আছে? তো সবটা ভিডিও না দেখে একজনের শুধু শুধু একজনের নামে বদনামটা করানোটা ঠিক না। তো আজকে যদি এমন ধরনের আমি কুকাজ করতাম, তাহলে আমার অ্যাকচুয়ালি আমার মনের ভিতরে ডর থাকলো হইলে, আমি যদি এমন করতাম, আমি করছি না কি লাগি আমার এটার ভিতরে ডর থাকতো। তার লাগি আজকে এমন বলতে এনো এত কিছু সামনে আইতে লাগতেছে, আমার এত কিছু বলতে ফার্স্ট টাইম এমন ধরনের ফেস করতে লাগতেছে জিনিসটা। চিনি না, জানি না, কোনো কিছুই না। বলতে গেলাম ভাই হিসাবে এত বড় দরবারে পড়তে লাগছে আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা। তাহলে কি এটা বলতে বুঝতে পারলাম না, মানুষ হলো কি, মানুষ চলতে পারে না। তো তারার বাড়ির ভিতরে তো আমি দেখছি, তারার বাড়ির ভিতরে 1-1.5 বছর ধরে তারা আসা যাওয়া করতেছে এবং তার মাও তারার বাড়ির ভিতরে যা, ঠিক আছে? তাহলে আসা যাওয়া আছে, এমন তো কোনো প্রবলেম না। এমন যদি অচিনা হইতো, হয়তো আমি যাইলাম নইলে, ঠিক আছে? তারা চিনা দেখিয়া, তারপরে আমিও দেখছি তারার বাড়ির ভিতরে আসা যাওয়া করে, এর লাগি আরো গেছি আমি, ঠিক আছে, যামুনে ঘুরে টুরে আমুনে। ঠিক আছে। তারপরে গেলাম, এই এত বড় প্রবলেম হইছে আর কি। ঠিক আছে। ওই দিনে তো কোনো কিছু পাইছে না, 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 এমনি কোনো কিছু না। ভিডিও করছে না। এমনি শুধু শুধু কি ভিডিও সিডিও করা, কেউ কি আমার কিতা কিতা তারা বাসা তো এর লগে আগে চিনা পরিচয় আসেনি না? ওই দিনে প্রথমবার? ওই দিনই প্রথমবার চিনা পরিচয় হয়েছে আমার। বলতে আমার আর কি, আর আমার লগে যে আসিল, বলতে হের রিলেটিভ, হের বোনের বাড়িতে গেছে আর কি। তো বোনের বাড়িতে গেছে, তো হের ওই দিনে শুধু প্রথমবার দেখছে? হ্যাঁ, না? দেখছে, প্রথমবার দেখছে তারে আমি এদিনকে খালি। তারে আমি আর দেখছি না, সেদিনই প্রথমবার দেখছি বলতে গিয়া, পরিচয় হয়েছে, and তার আবার এমন, এমন, এমন এতটুকুই পরিচয় হয়েছে ফার্স্ট টাইম। পরিচয় হওয়ার পরে এত বড় প্রবলেম হয়ে গেছে আর কি তখন। Ang kaisa kok sana muchungo je ano tuni riphainai dara songno bo ang hambai ma rio. Bo ang bo saimano borok ano nosto wngna kirijago, mane o tabuk je choli tongmani bastobo, mane reality o je choli tongmani obo ang bo saimano borok ano nosto wngna kirijakma bagwino ano tuni riphaio bo, mane ang bo bong borokno hwnkhe Tiprasa wngwi Tiprasa rokno derana kirijakma bagwino borok bo ano tuni riphaio ang bo mane hambai ma rikha. Haiphano borok mane kisa ani kokno khwnaui buji sujiui video no viral khaina nangmani ta. Ang aphuru borokno mane onek chesta khaikha o kokno sana bagwi, to bono borok ani kokno khwnaliya kisa phano. To borok kisa ani kokno khwnana nangmani ta, aro simi ang kisa chajakliya. Thik ache. Okay. Nwng tak tamo uansuk, mane horogo obo hai khe guri phina kuda, tamo hai bomo hai ma tong? Guri phano mane horo tamo tei khe tei guri liya, aphuru to suda ang just moholaya ni bagwi simi simi se guri o. Tobo aphuru to hor ya, aisuk mane aina naitwi yo simi se guri o ang. Hwnkhe tei Gurina muchung kha hwnkhe tabuk saichung omo hai khe thangna kuda? Saichung rok to thangya tei eko mane parents rok bai simi thangnai ta. Hwnkhe dol rok bai, dol mane tongphano eko amtwi sinijak mane onek close rok bai khe thangnai ta. Amtwi siniya nukya rok bai khe amtwi thangya tei. Tabuk nini dol tongmani o Nibedita da hwnkhe mo, tamo hwnkhe mo? Bono. Nibedita. Nibedita ni rok khe nwng thana kuda? Tha to thango, bong oro to beraio onek se. Hwnkhe thangna khe thangmano. Hwnkhe horogo teisa logi sanphikha ta, thok good lainai. Aisugo kheno superstar nailaini, orchestra nailaini hinwi logi sankha hwnkhe. Ni ang superstar rok naiya. Mwtaini din phano? Mwtaini din phano teisa horo guri lainai hinwi sankha ta. Mwtaini din teisa horo guri lainai hinwi san phano, mane khe tei amswk, mane bini parents rok tongkha hwnkhe guri nai ta, tobo bo bai ang saichung khe tei guri liya. Thik ache. Hwnkhe khajang takhuk bwswk norok nugwi mankha na, pura gothana boma hai asoi bisoi, ang obo norokno phunukna bagwino oro ma phaimani. Borok bo ring hoka, borok ring horani ang oro phaio, ekhe to phaiglak kamo. Pura gothana norok nukmani pore, boma hai ma tongkha, norok bo kisa swidi. O chwraini de chayangma kwlaikha, na khlainairokni de chayangma kwlaikha, na poristiti da obo hai. Norokni uansukmung kisa swidi, o video pura khwnamani gothana saimani pore. Khe tini bai swng laisina, jotono hambai. Mung kha hwnkhe bong nok iko jaga o, o jaga borok simi Tiprasa. Wngkha oro. Tei rok hwnkha hwnkhe do, chari digi borok no uansukma mung ta.